Ponovo se igramo u kvizu na slovo. Da li ćete pogoditi sve reči koje počinju slovom lj? Spoljašnji zaštitni omotač jajeta, oraha, lešnika. Ljuska. Afrička je jedan od omiljenih sobnih cvetova. Ljubičica. Glavni grad bivše Jugoslovenske republike. Ljubljana. Jedina i najstarija državna ergela na teritoriji Srbije, osnovana 1853. po naređenju kneza Miloša. Ljubičevo. Moralna ili fizička prljavština, sramota koja narušava ugled i čast osobe. Ljaga. Opština u Kolubarskom okrugu, u središtu zapadne Srbije. Ljig. Sisar koji živi u tropskim predelima Afrike i Azije, čije je telo gotovo u potpunosti pokriveno ljuskama. Ljuskavac. Ime srpskog pesnika, autora dečije emisije Fa, Zoni i Fore. Ljubivoje. Intenzivna emocionalna reakcija na frustraciju, nepravdu, ugroženost ili neispunjene potrebe. Ljutnja. Prezime ruskog pisca Mihajla Jurjevića, autora romana Junak našeg doba. Ljermonto. U davnoj istoriji važila je za kraljevsku boju koju su smeli nositi samo pripadnici aristokratije. Ljubičasta. Izraz koji označava nekoga ko je omiljen, takođe i životinju koja živi sa ljudima u kući. Ljubimac. Obavezan je rekvizit na dečijim igralištima. Ljuljaška. Planina na severu Crne Gore, čiji je najviši vrh Derničište. Ljubišnja. Nešto što je prekriveno sluzi, lepljivo ili klizavo na neprijatan način. Ljigavo. Blagojević, Stjepanović, Lašić, poznate su glumice po imenu. Ljiljana. Manastir u blizini Trstenika, na obali Zapadne Morave. Ljubostinja. Afektivna reakcija na zamišljenu ili realnu pretnju, da će voljena osoba biti izgubljena. Ljubomora. Šumske vile u ruskom folkloru. Lješi. Snažna, pozitivna emocija koja pokreće svet. Hvala vam što gledate naše kvizove.
Za još sličnog sadržaja, pretplatite se na kanal.